I tell yuh, man. Brother. Hey, mi give unu one history one night, yuh know. One night mi deh a Negril, yuh know. Deh pon di west side, yuh know, man, and when mi look to bumboclaat, it's a gyal mi see pon di big bridge. Right a bumboclaat Circuit Bridge a deh so. Yuh can drive go a Burger King round deh so. Right a di roundabout deh so. Don't tell mi seh. Yo, mi see a gyal a big bridge, yuh know, man. Mi bumboclaat seh, yeah! Whoa! Mama sexy and hot and look good, yuh know, yuh know. Bumboclaat, mi stay so, boom, pull up all pants and ready fi go approach, yuh know. Bumboclaat, when mi look to bloodclaat, a one stiff old something mi see in front a mama turn round to bumbo. Ah! Mi seh, dawg, mi haffi tek off miself to bumboclaat, brother. All di river mi jump inna to pussyclaat, mi scale off like a bloodclaat fish. Mi seh, man, yo, yuh ever see di fly fish? Yuh almost catch a fish. Mi seh, yo, yuh ever see di fly fish dem inna di air to pussyclaat? Mi seh, mi scale off like a one fish jump off inna di water and yuh try wheel in it back to bumboclaat. So hold on deh, brother. Brother. Yuh date all kind a woman. Brother, when mi look, brother, mi see seh a man dat to bumboclaat. Mi haffi seh, no, sir. Dem a seh mi a Jamaica. Mi think a So what kind a woman dat, brother? No one eat, no one bumboclaat transgender gyal, man. Transgender man, man. Mi seh, look, mi see big print out in front. Mi seh, a who a di bumboclaat? Yuh only date a transgender. Yuh mad to pussyclaat. No, hear mi, hear di question now. A transgender weh cut off dem penis and turn in a vagina. No, not a bumboclaat. Not, mi nuh deh pon di one deh. Yuh transphobic chop chop. No, man, di one deh shaky. Di one deh shaky, fam, yuh transphobic. Fam, fam, listen, fam. Fam, yuh never born with, there's no way yuh can have under yuh. Yo, mi must seh America we live. Brother, mi nuh busy fi America. Dem gonna seh yuh transphobic. Brother, listen, man. Mi seh a crime, yuh know, dawg. Right now, if yuh transphobic, yuh know, yuh haffi love transgender women. Brother, yuh hear dat? Mi can't love dem. Dem push. Yuh a bumboclaat. Yuh can't seh dat. Unu better nuh follow wi live, yuh know, 'cause wi nuh want none a unu round here. Transgender bumboclaat. Yuh mad nuh pussyclaat. Yo, mi a give yuh one history today. Wi going a Chipotle today to pussyclaat. Mi bumboclaat. This guy approach mi. Mi seh mi come fi mi order, so yeah. Mi did deh and mi pick up, mi did deh wait fi mi order 'cause mi food nuh ready yet. So deh sitting and a stand up and a talk. Matter of fact, I think a mi cousin mi a talk to on di phone. And mi a seh to cuz, yuh know seh, cuz a seh to mi seh other day him drive down a Wilton Manor. And dem seh a bare bumboclaat flag down deh like a gay flag. And mi a seh, yo, 'cause he's not from here. It's not gay flag, it's called pride flag. A bare man flag and mi a seh, brother, yuh can't seh dat, yuh haffi seh gay. Gay bumboclaat people flag. And it's pride flag. Man, fuck dem bumboclaat flag, brother. Mi haffi seh, yo, a wah really gwaan to pussy. Yuh know, mi did save a video fi show yuh. England, UK, dem a put up a pride flag dem, brother, and tek down di national flag and drop it pon di ground. Literally, a tek down di national flag dem inna UK, drop dem pon di ground, dawg, fi put up a pride flag dem, brother. Yuh know seh yuh national flag nuh supposed to touch di ground. None at all. Yeah, man, it nuh supposed to touch di ground. Dem just a dash down yuh national flag a UK and a England, dawg, and a put up a gay flag dem. Oh, yeah, I see. Yeah. So mi a tell yuh seh mi going a Chipotle, man. Down a Wilton Manor. No, man. Oh. Go a Chipotle a university. Yeah. University. I see your cousin. Bumboclaat. University and fuck pon university. Yeah. Have a car pon. And mi see two hombre in deh weh deh tek di order. So mi tell di hombre seh, yo, come fi mi food. Di hombre look pon mi like seh, yo, like seh him see a bumboclaat strawberry or a marshmallow come inna di house. Come inna di restaurant. Dat a yuh. Dat a mi. Yuh understand mi? A seh, so mi a seh, but wait, why dis a man a face look like seh it's a strawberry or a marshmallow just walk in? Yuh understand? Him look fruity. Yuh get mi a try seh, brother, so mi start look pon him. See boss go touch him friend round a back round deh, so one man one round deh. Yeah. One next gay boy round deh go touch him. See friend come round. He picking up a order? Mi seh, a wah di bumboclaat dis yah? Mi seh, yes, mi deh pick up mi order. Yuh haffi be polite to dem, brother. Yuh understand? Mi a pick up mi order and what's the problem? Oh, no, no, just ask. Mi seh, yo, listen, man. Come fi pick up mi order. And yuh see, if certain things a go gwaan here, mi nah go waan eat from dis restaurant. Yuh understand? Mi haffi go report dis because wah deh gwaan in dis restaurant is total. Wah dem deh do, flirt? Like a flirt dem deh flirt, bredda. A dem deh, oh, two a dem deh run a back. Two a dem run a back round deh, dem look pon mi, dem come round to di front and dem flirt, flirt, flirt. CR2 scratch a man eyesight. Look pon man like man. And mi haffi mek di manager know point blank, man, seh, yo, tell di likkle worker bwoy dem fi stop pree mi, yuh know. Yeah, man, straight, man. That's unprofessional. Mi seh, yo, like a man style dem have up. Gay style, bredda. Bredda. So, wait deh. Wait, hold on, hold on di chop. Where is di ice, gimme, man? Yuh want more ice? Nah, man, in deh so, one thing when I cup over deh so. Oh. Weh yuh save dat for? Hold it, sir. Yeah, I tell yuh, man. So wait deh. From di sound of it, chop, yuh not only transphobic, yuh gayphobic. Bredda. No, yuh a gayphobic dem call it? No, a homophobic. Homophobic. Yuh homophobic, dawg? Homophobic, mi bumboclaat. Mi nuh hate gay people. Yuh hate gay people? Bredda, mi nuh hate gay people. But yuh nuh want dem flirt wid yuh. But mi nuh want dem flirt wid mi. Yeah, 'cause he's a straight man, yeah. Because he's a straight man. Mi nuh, listen, gay people. If unu watch di video, mi nuh have nothing against unu. Yeah. Yuh understand? But don't flirt wid mi. Don't flirt wid mi. Don't come inna my likkle circle. Yuh get mi? I seh, your circle is your circle. My circle is my circle. Yo, mek mi tell yuh something, dawg. Dem straight bredda, like, mi nuh know wah happen to some a dem bredda. Some a dem nuh understand, no. It's like, yuh know when a man a try get a gyal, or when a man a try get a whore, a so dem on to di bloodclaat, bredda. A so dem on to yuh, bredda. Bredda, especially if yuh straight. On to mi, bredda, and mi a look. If yuh straight, bredda, bredda, it's like yuh a trophy, 'cause remember seh yuh straight, no, dawg. Yuh nuh inna fi dem thing, yuh know. So if dem can convert yuh and convince yuh, it's like dem win sitting over, dawg. Bredda, bredda, mi haffi did deh, mi a look pon di likkle man and mi a seh, yo, bredda, mi nuh gay. Mi nuh gay. Nothing nuh come in. Everything mi push inna gyal. Yuh understand? Nothing nuh come in. Everything go out as Conto Kartel. Nothing nuh come in. Everything go out. Nah mek no man push nothing deh so, yuh mad? Big up yuhself, Kartel. Can't wait fi yuh get free. Free World Boss. Yuh understand? We can't wait fi yuh dawg free. Bun fire party man and people. Not like dat, no fuck up way, but mi nuh want, when mi seh bun fire pon unu, stay inna unu lane. Yuh get mi? I seh, I mean, stay inna my lane.